Thaina mamangayda umang amada saji matay manaw ani yamna nungayna panduna layrammi. Adubu maraybag thibadagi saji laba adu layna amana nabadagi ngantana sikirami. Maram asina haujikti saji amom matomta ngayhaure. Nongmadi saji amom aduna mapuroiba laikhidabagi mathawai nungaitana umang aduda kaptuna layringay matam aduda umang aduda layba kwak amasu paiduna lakpada saji aduna thawai nungaitana layriba adu urami. Mataw adu ubada kwak aduna paisinduna saji amom aduda asumna hanglami. Kaidawba yauragi ita nangna thawai asuk yamna nungaitana layramlibasibo? Karibu haigadabano khangdreda ita. Ay muk laibak thiba se malem asida kanasu layramlaroi ningi. Aigi ipuroiba ado ngantana mapu magi khuya tankre. Haujikti aigine haibada kanasu leitre. Ita adumna khanganu. Aigisu ipuroiba ado ngantana mapu magi manakta chatkre. Aigine haibada kanasu leitre. Asumna makoy ani ngaihak wari watay tawduna makoyda thokhiba awaba wari sing loina linarami. Aduga makoy ani gini haibada kanasu malem asida leitre khangnabadagi makoy ani ita sanasi haiduna sanarami. Numit adudagi makoy ani mata sanaduna umang aduda yamna nungayna layminarami. Asumna makoy ani umang aduda layrakpa chahi farakle. Nongmagi numit amada kwak aduna mata sajida asumna hairami. Ita uhay wahay yamna layba umang amata thirugige ay. Ita nangna matam khara umang asida layramu. Aduga ita karigumba nangna awa ana taraklaba matamda nata aibu hekta kaurau ay soydana lake. Masi hairamlaga kwak adu mafam adudagi paiduna chatkirami. Nong masaji amom aduna layriba umang aduda machinjak thiba lakpada lamhui amom amaga thengnarami. Lamhui aduna saji adubu hek uba matamda chaningbana matin yotuna khanglami. Is! Saji asidi ontok nasu hauranida. Ay upay ama tawduna saji asibu chadaba yade aduna ay kadar hekta tawrage. Adudagi lamhui aduna saji adugi manakta changchinduna asumna hairami. Aykoy ani itasanasi yaroidro. Hoi yaye. Asumna lamhui aduna kadar tawduna saji aduga mata sanarami. Aduga pukchel fatrabi lamhui adugi wakhaldadi saji adubu kari upay tawraga chasige haina khandunata layrami. Nongma lamhui aduna saji aduda yengduna asumna hairai. Ita nakhoyna pamba amadi yamna khoydana chabadi haikruni. Aduna ay itagidamakta haikru haufam thirukige nang mafam asida lengdana layramuko ita. Masi hairamduna lamhui adu chatkirami. Asumna asum lakpada haikru pambi amagi makhongda nupa amana sa fanaba lang thaba adu lamhui aduna urami. Aduga lamhui adugi wakhalda asumna khalami. Matang chap chare. Lang asida ita saji aduna thurabadi chenba ngamlaroi. Mana chenba ngamdringaida aina matungdagi changduna setuna hekta charaba. Uff! Madu oirabadi onthok nasu haukharnida. Kanade ita saji adubu haujimak kauraga mafam asida hekta puraktaba yadre. Ngasidi injang haurani kubichikaiba yaurani la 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 la. Asumna isay ngangduna lamhui adu wakhal yamna nungayna saji aduna lehauriba maikay tamna laklami. Ita saji mafam asidagine awang pangna khara chatlaga ising khong ama lay
Madugi mapanane haikru pambi yamna hawi adugane yamna su palawi aikhoi ani chattuna charusi lao. Asumna lamhuina saji adubu themduna puraklami. Asum wari saduna lakpada khangaudana saji adu langda thure. Lang adu haigatlang oiramduna lamhuina phangdaba mafamda yanduna leirami. Yamna chaninglabasu lektuna toi haibaduni. Lamhui aduna saji aduda munna yengduna asumna amuk khalami. Kanade. Horen lang mapu aduna lauthokhtuna makhada hek thambaga aina mabu settuna hekta charage. Masi khalladuna lamhui adu manak nakpa ujau amagi marumda sangsinduna leikre. Langda thuduna leiribi maraibak thirabi saji amom aduna mabu kanbinaba mata kwakpu kaptuna kauraga asumna hairai. Ita Kwak, nata laibak thibi awafamda taduna leire. Ita nangna aibo mukta kanbiyo. Sajina kaptuna kauba adu mata kwak aduna taraduna kwak adu sajina leiriba maikai tamna paiduna laklammi. Mata sajina langda thuduna leiba adu ubada kwakna sajida yengduna asumna hairai. Ita nang kari mata waganu ay laklabachidi. Aina haijariba wa ase itana yabiyu. Horen lang mapu aduna lakpa matamda ita nang shiba saduna leibiyu. Aduga aina aigi ichin atumba sina itagi pairuda handuna chaba sajage. Madugi anaba adudati itana khangbiba tare. Maramdi lang mapu aduna hek uba matamda sa asidi langda thuba kuiredana kwak asina chariba asinadi haiduna thausadana nangbu leimaida thammaga matam maduda aina tanja yengduna kwak haina khonglakke maduda nangna phuk haugatuna ngamjabi thaduna chengadabani. Asumna makoi ani wa tanaraba matungda langi mapu lakpa ngaiduna leire. Ngaihaki matungda lang mapu adusu mafam aduda lakle. Lang mapu adu lakle khangbadagi kwak aduna matang chare khanduna magi atumba machin aduna saji adugi phairuda handuna leirami. Lang mapu aduna madu ubada asumna khalami. Saji asidi lang asida thuba kuiduna patha pumthaba hauredana kwak asina chari basina de. Pumlabanina chabasu yaroi ne taurise. Pamdi pamukhreda. Masi khalladuna thausadana langdagi saji adubu lauthokle aduga leimaida thadaduna thamlami. Matam aduda saji adusu sida sijinnaba saduna leirami. Asumna saji adu leimaida thamlaga lang mapu aduna amuk lang thaknaba honaringaida uthakta tongduna leiriba kwak aduna tanja chare khanduna kwak haina yamna kanna khonglaklammi. Saji adu phuk haugattuna thawai khubakta haptuna ngamjabi thaduna umang manung tamna chenkhirami. Lang mapu aduna saji aduna chenkhiba adu ubada khudakta masu pairamba chai adu paiduna saji adubu tanarami. Adubu saji adudi songlaba umangi napi marak aduda adumak chenkhre aduga lang mapu aduna thibasu fangkidre. Acha onthongnasu laksakhreda saji aduna ibo. Masi hairaduna yamna sauna halakpada ngasaidagi lumduna leiriba lamhui adu lang mapu aduna hek thengnarami. Saji aduna chenkhibagi sauningduna leirambaga lamhui aduna lumduna leibadu hek ubada lang mapu aduna asumna khalami. Saji adusu ikuttaki nathokre aduna masida leiriba saasi oina hekta halaga ngasidi charage. Masi hairamduna makutta pairiba chai aduna lamhui tamna langlammi. Lamhui adugi makokta panduna lamhui adu sikhirami. Khangra saji idu phangdrabasu nangdi pharedana. Lang mapu adu yamna harauna lamhui adubu puduna mayum tamna chatkhi.
Lanjad꯭ꯔꯕꯤ Shaji Amom ado yeknaba amata leitana Kwak aduga loinana umang aduda yamna nungaina pankhirami. Miyamna wari asibu nungaibirabadi channel asibu like, share, subscribe tawbiduna bell icon asibu nambiramu.